C'est pas bien de fumer. Fumez-tu? Les gars, votre santé et à celle de votre entourage. Ce n'est pas très bien de fumer. Mademoiselle la fumeuse. Non, c'est bon, ça fait votre vengeance son IVG, ça suffit. Regarde, c'est Mélie, il l'a mis. Hein? C'est tout? C'est monté? Ça s'est monté? Tu sais, je l'ai mis là, ça fait... Ha ha ha.